Amigo soldador, te quedan así las soldaduras verticales y quieres que te queden así. Te enseño mi técnica secreta. Utilizamos 60-13 de 2,5 a 60. El ángulo de trabajo no hay que ponerlo, ni así ni así, tiene que estar a 45 grados con la unión para que cada punto nos coja igual en ambos lados, y el ángulo de desplazamiento lo pondremos de esta manera. La técnica consiste en que cuando salte el arco la escoria, baje subir bien pegados con el electrodo, y que el arco vaya siempre por delante. Sígueme, y si te gustaría aprender a soldar, comenta yo para ayudarte personalmente. Bye, soldador.